sa batin ti Apo. Wenintay amin sa rabwen ti Apo. Wenintay amin dayawen ti Apo tayo. Taisod salakan tayo. Opo bingken na taengan, nintaengan ikanta, panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itaengan ikanta, ti kinatanok na, Husana, Husana. Upo bingken na taengan, nintaengan ikanta, panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itaengan ikanta, ti kinatanok na, Husana, Husana. Hintay amin sa batin ti Apo. Wenintay amin sa rabwen ti Apo. Wenintay amin dayawen ti Apo tayo. Taisod salakan tayo. Opo bingken na taengan, nintaengan ikanta, panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itaengan ikanta, ti kinatanok na, Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit ka nito. Iraman tayo pa ngay kararagan, ti special intention, ti Bartolome, ken Biag family. Kakabsat itangal daw, rambakan tayo ti solemnidad, ti panagparang ti Apo. Imparangarang na ti kinasiasino na kada tayo at tao. No man pa'y nanumo tayo, na ilumlum tayo iti basol. Ti anak ti Diyos ni Apo Jesus bimmaba, inarakop na ti kinatao tayo. Naindaklan na panangiparangarang, naindaklan nga panangipakaammo ti ayat ti Diyos kada tayo. Agyaman tayo, iti daytoy nga grasya nga naawat tayo at tao na. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti daytoy na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabali namin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko basol ko basol ko unay iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen.
mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Kristo ka siyan na pakawanen nakad, di mo ipalubos. Akin ka may sinaan, mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Mga asika, Apo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket dito'y nagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panaknakemda, ipunan nagdaka, itanog daka, pagrukbaman daka, daydayawen daka, agyaman kam kenda gapu iti naindaklan na dayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman na kabalilangin, ket sika pumiya Jesu Kristo. Bogbog nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan, sika ika, kadagiti basbaso ti lubong, kasiyan na kami, sika ika, kadagiti basbaso ti lubong, awatem kadaytoy araraw ni sika situgaw, iti makanawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo ti nasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios.
Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, itangal daw, timparang mo ti anak mo kadagiti nasyones, babaen ti maysa abitwen. Ipaay mo kadi tada kami a makaammon ken ka babaen ti pammati, makita minto tinaimnas adayag mo sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Di maibasa na daw ti libro ni Propeta Isaias. Bumangon ka, Jerusalem, ket agranyag ka kas init. Ranranyag na ka ti dayag ti Apo. Kinasipnget tu ti mangbungon ka dagiti daduma nasyon, ngem ken ka agranyag tu ti silaw ti Apo. Addanto ken ka ti dayag iti kaadana. Umasideg tu dagiti pagilyan iti silaw mo. Umay tumet dagiti ariti sisingising ti baro nga aldaw mo. Iwaras mo ti matam ken kitaem ti mapaspasamak. Agumong dagiti tattaom tapno agawid da. Agapuntoy ti adayo dagiti lalaki nga anak mo. Magbanto akas laubing dagiti babae nga anak mo. Makitam to daytoy ket mapno kanto iti rag-o. Agtigerger kanto iti nagpayduma nga ragsak mo. Mayeg token ka ti sanikwa dagiti nasyon. Agapunto iti ballas ti taaw ti kinabaknang da. Pinangpangento mayto a kamelyo manipod midyan ken Efa. Agapudan to ijay seba amang yeg iti balitok ken insenso. Ipakamunto dagiti tattao, dagiti naindaklan nga aramid ti Apo. Tisaw ti Apo. Agiyaman tayo ti Diyos. Apo, agrugpap tuken ka dagiti amin a pagilyan. Apo, agrupbabtuken ka dagiti amin na pagilyan. O Diyos, isurum ti ari a mangukom nga awan idumduma na. Ipaay mo kadi ti kinalinteg mo ken kuana, tapno iturayan na asililinteg dagiti tattaom, ket ikalinteganda dagiti maidadanes. Apo, agrupbabtuken ka dagiti amin na pagilyan. Agari kumati kinalinteg bayat ti panagbiag na, ket agpaot kumatirang ay agingga nga aglidem ti bulan. Agturay to manipod iti maysa baybay, agingga iti sabali. Manipod karayan Euphrates, agingga iti ungto ti daga. Apo, agrupbabtuken ka dagiti amin na pagilyan. Agisagot to ken kuana dagiti ari ti Espanya ken dagiti purpuro. Yegto dagiti ari ti Arabia ken Ethiopia iti datunda. Agrukbab to dagiti amin nga ari ken kuana. Agserbinto ken kuana dagiti amin a pagilyan. Apo, agrupbabtuken ka dagiti amin na pagilyan. Arayaten na tinapanglaw nga umawag ken kuana. Kastamet dagiti makasapul ken nabaybayan. Naasik kadagiti nakurapay ken nakapoy. Isalakan na ti biag dagiti makasapul. Apo, agrupbabtuken ka dagiti amin na pagilyan. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Awan dua-dua anadamagyo ababaen ti parabor ti Diyos, ented na kanyak daytoy a trabaho a maipaay iti pagimbagan nyo. Imparangarang ti Diyos tinalimid a plano na ket impakaammo na kanyak. Insurat ko ti ababa a pakasaritaan daytoy. Saan an ipakaammo idi daytoy a palimid kadagiti tattao. Ngem imparangarangin ti Diyos babaen ti Espiritu kadagiti nasantuan nga apostoles ken propeta na. Daytoy ti palimid babaen ti ebanghelyo
makipagtawi dagiti hentel kadagiti Hudyo iti bendisyon ti Dios. Kamkameng da iti isumet laeng abagi, ken mairaman da iti inkari ti Dios, ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Agiyaman tayo ti Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Dayawin tay ti Apo, tinadiyusan nga ayat na, ited tay kenkwana, ti dayaw awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may ken ka o Apo. Nayanak ni Jesus iti ili a Bethlehem, ijay Judea, idi agdama nga ari ni Herodes. Iti saan anabayag kalpasan di pan nakayanak na, adda mamasirib a lalaki at agadaya, anapan ijay Jerusalem. Sa dino ti ayan tinayanak nga ari, naiyanak nga ubing nga ari dagiti Hudyo, sinaludsod da. Nakita mi ti bitwen na anagparang ijay daya, ket immay kami agdayaw kenkwana. Idi madamag daytoy ni Ari Herodes nariribok iti napalalo, kastamot itong galmaysa at taga Jerusalem. Pinaayaban na nga rod dagiti pangulwen a papadi ken mamaestro iti linteg, ket sinaludsod na kadakwada, no sa dino ti pakayanakan ti Kristo. Iti ili a Bethlehem ijay Judea insong batda, tadayto iti insurat ti propeta, sika Bethlehem iti daga ti Huda, saan asika ti kanumuan kadagiti agtuturay iti Huda, tatumaod to ken ka ti maysa a pangulo a mangaywan iti ilik nga Israel. Inayaban nga rod ni Herodes dagiti sanga ili at agadaya, ket kinasarita na ida iti nalimed. Sinaludsod na kadakwada no kaano ti panagparang ti bitwen. Iti kasta imbaon na ida ijay Bethlehem, ket imbilin na kadakwada. In kay sapulan ana imbag ti ubing, no masapulan nyo ipakaammuyon to kanyak, tapno innakmet agdaydayaw kenkwana. Pimmanaw da ket idi addada iti dalan, nakita da manenday di bitwen anagparang iti daya. Kastaunay ti ragsak da nakakita iti bitwen, indaldalan na ida agingga nagsardeng iti ngatwen ti yan ti ubing. Simrek da iti balay, ket nakita da ti ubing ken ni Maria nga inana. Nagparintumeng da anagdayaw kenkwana. Kalpasan na inrorda dagiti sangagasot abalit, dagiti sagsagot da abalitok, insenso ken mira, ket inted da kenkwana. Idinagawid da iti ili da, sabali adalan tinagnaan da, tababaen ti tagtaga inep, pinakdaaran ida ti Diyos adidan agsubli ken ni Herodes. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may ken ka o Kristo. Good morning.
iti local language tayo, awagan tayo dahito iti Three Kings, tata ipipanya, Three Kings, kuna mas popular di panangawawag tayo nga Three Kings, talo nga ari, ala naman pekasta, kay lakablaawan tayo tunggal may sa Happy Three Kings kanyayo. Sino kada kayo ti idi Christmas, uno agingga, tatapay laang ti pagpatinggan ti Christmas niya, tatangal daw. Mabalin pa ilaang ti agregalo iso nga noong kay pinakaregalo iti diyon ton malpas misa niya. Mabalin to pa ilaang. Kada sino kada kayo tinapan naki Christmas, conforme naki Christmas party nga adda na awat ng regalo. Awan? Sino mo tinagregalo ingato naman ti ima na? Ay puros kay imot. Ni kinawan nagregalo anya ka nga ron. Hangka nakaawat, hangka mo nagregalo. Yada nga ron may isa nga grupo na panda na Christmas party, diyak amo ano dyan ti swimming pool da ito eh. Ti kano balor da dyan kay regalo da ka dyan mo 300. Kaya may isa idinakita na dyan regalo na nagmisuot. Apaya kasla mo sang agagasot ti balor dyan regalo na. Sinungat na dyan ang regalo ko na. Kapag naglakamat. Sa nga gasot da ita, tupperware. Jegi prop na, 75. Jiskas tape, sa di pinagplaytek, nasurok pa yung talugasutan. Imbilang na mo, pinagregalo na, ay niya na imbilang na. Ganti ka, iti, nanipod pa seminarista ak aging gana tatanga padi akon ti the best nga naawat ko iti exchange gift adi exchange gift haan nga regalo the best nga naawat ko nga ay nabunot ko iti exchange gift aging katata talaga nga diya malipatan the best jak amuno the best nga talaga wano basta the best latan anya dayay pusiti nateng anangisit kita nyo dapay bukbok na, dapay bonus na. Hindi siya nga di sumang petak, imbilag ko na tap, nagtatayab na kita, bukbok ta, iso pa. Kaya aging katata malaglayip ko lang, agat katawa la jari nak, it's not the gift, it's the giver kung kuna tayo. Ngam ginagpaiso na adda isyok ti regalo. Dakam nga papadi, ag-exchange gift kami mat. Idila ang 3, nag-exchange gift kami, ada nakaala ti kasla antik nga side table, lamisaan, dagiti magatang ijaybigan nga nangingina, dagiti kasi ado. Ngam siyak ti isyok ti regalo, kasla jak makapili, ti ited ko, marigatan nga agpili. Tabakano, kaya na nga ta, magustuhan na nga ta, kaalaan na nga ta, idi namin tikas-kas tami nga papadi idi ka ahead of time bunoto mo tap no ammom no inya di maibagay keng kuana jay nga mabayag sa kanto nga mabayag pay haan nga dijay kaaldawan na kasi kuma kadi jay madanagan no mapagustuak dijay regalwak dijay ti may nga kafir ko ti pay sakit mi nga daddo mga papadin ka daddo mga kay na regalo dadtanay sobre apaya igatang munton napiyata na may mayat no igatang munton lakas diyan no daddo mata kunada ka sadot han nga nag-effort ngam no daddo ma tapno di maibagay king kuana kala ko man yung papadi ikam tibado nagatumo tibado na ikam ti tolya, madimat. Ikam ti sagay-say ken bimpo. Kasla de grade 3 kayo mo. Sagay-say ken bimpo. Awam mo buok na. Alangan mga regalwam nga ro. Di pa na insultaon. Nagdaang lit na. Ikam ti Rexona. Dahil ro, nalpasan, gubat. Nadya, ada isyok ti ko, ada dayet. Mabuti nga, tabakan no, marijek. Ada kasje ko, dya ka mo. Basta natural kanya dayet. Lablaba anak latamot niya. Kaya regalo, we're speaking of gifts. Daytoy tatangaal daw, Epipanya, Epiphany of the Lord. Imparangarang natikina si asino na. Iti interong ay sangalubungan, babaan tibiton na panda, naawam mo daytay belentay ngamin idtan. DJ Belen nga aramidan tayo Pilipino, naggagampor, naglalaok. Imagine ta, adda star na, dadta ni Maria, dadta ni Jesus, dadta dagita pastor, dadta mo dagita Three Kings, talo nga ari, haan ang mga kasjay. Naduma-duma nga event aday jay. Kalatatan ni, may kamano nga aldaw, so magmamano nga aldaw tinapalabas, sana pandagiti talo nga ari,
ken ni Jesus inted da regalo da haanan ang ijay bilin nga di kulloong iso nga tinapanandan balayon na siyempre nagawid mo da Maria kino siya naganak may kamanong aldawon at dada pala di kulloong agigan ijay hinyama kinaulaw dan iso nga dijay araramiden tayo bilin tayo na daduma pinagtitipon tayo amin actually haan akas jay naduma-duma naganak ti imaginan tayo ijinaganak ni Apo Santa Maria ka awam ti star awam adaan kay langit akad da star nangam awam pay adi ya star nga sinursurot dagiti ari ke na nya naganak ije kulloong tilaeng nakakita kadakwada dagitay pastor dagitay pastor nya datayo mat apantay mo inlaok dagiti tallo nga ari with all the gifts mga igandahaan after how many days sumagmamano nga aldaw sada na berukan addan ije uneg ti balay awan ije kulloong kada tayo mo kana sigsiglat tayo mo ginulpi tayo maaminan haan nga kasjay katata daytoy napanda dagiti tallo nga ari ken dagiti tallo nga ari handa nga agaam mo handa nga agbabarkada nga agkakaaruba pagarian na jedaya napaltiingan dala nga maiyanaken ti Mesias nga ari dagiti ari dagiti Hudyo iso binirbirok da haan nga ambo da nga dagusan ka intayon dijainin nagtitinex dadtadalanan ka intayon dijayan nayanaken ko haan akas jay binirbirok da garod kasi siyempre nasumrek ka iti pagarian agkortisikol ka ijay ari iso nga napandakin ni Herodes. Taapayang addaari nga simreg ti pagaryak. Anya, agawon na pagaryak. Kapatayin, gubatin na ka. Iso nga napanda, idinakita ng kunadan, na binirokdan, kitain nyo. Ni Herodes, ingkay biruken, kunanangam sa bali panunot na haan nga mapan-agrokbab. Patayin na, tahan na kayat nga maikat ejay power ni Herodes. The rest is history, napanda nagdaydayaw, inted da regalo da, balitok, insenso, ken mira, dayjay simbolo ti kinapadi, kinaari, ken kinapadi, propeta ken ari, na ibunyag kanya tayo dayta, idinabunyagan tayo ken ni Apo Padi, na imaldit ti kinapadi, kinaari, ken kinapropeta ni Apo Jesus. The King of Kings, ari dagiti ari na pandanagdaydayaw ken kuana. Kano kitaan tayo? Speaking of gifts, dahito sagot regalo ko na tayo. When na makaawat ka ti regalo, either naragsak, either agdayamudom, nanginin nga rod di regalom, or namisuot. Kada iti regalo da, simbolo. Ngam ti si kararag tayo, ito'y nasantuan a misa, ti kararag tayo kunana, ti idaton mi Apo, saanen abalitok, insenso ken mira, no di ni Apo Jesus. Amo yun ni Apo Jesus, iso ti kapapatgan a regalo, iso ti haan amagatang a regalo, haan nga mabaluran a regalo. Imaginem ta Diyos, imay na inregalo ti bagina, iti narukop a kinatao tayo. Nakalumlum tayo iti basol, ngem imay babaen kini Apo Jesus. In sakripisyo na imay na inregalo, isugarod nga ni Apo Jesus, ti kapapatgan a regalo nga naawat tayo. Ni Apo Jesus, ti haan ama gatadan a regalo nga naawat tayo. Isogor day ta kuma agragragsak tayo akan kanayon ta adda kada tayo nga agnanayon ti regalo akang nginginaan. Iti sabali abangir ni Apo Jesus ti regalo regalo na kada tayo. Da tayo met regalo na tayo ni Apo Dios. Sika, siyak, regalo na kayo met iti pamilyayo, iti giwmong yo, iti pagtrabahuan yo. Kadagiti tattao na regalo tayo at tunggal maysa. Kano adda regalom, no adda tayo ang regalo, inyo pangusaram ti anya ti ikastam ti regalo, iburay mo. No naregaluan ka iti adal, tanaanos ka nagadal, sagot ni Apo Diyos dayta. No nasagutan ka ti itsura,
Hanga kasla kada kami nga lugpak kada sarang tilapayag mi agyamang ka o sarem. No nasagutan ka iti sanikwa, iburay mo. Isugurod nga ko na tayo, naawat tayo ni Apo Jesus a regalo tayo. Tatada tayo regalo na tayo met. Agbalin tayo anapateg. Naimbag a regalo iti dadduma. Datapan nakilangan mo regalo. Isugarod nga no makakadwa ka ti tao. Di mat no dati adda makadwa mga tao nga napakumbaba, nasaya at tigalad na, isakit na ka, ikan na ka ti respeto ka, you are the best gift to me ko na tayo pa eh. Dahito iti kapapatgan nga regalo. No kung no marinam di tao ka nasaya at ti kababalin na marinam nga kasla sagot ni Apo Diyos kanya tayo. Isugarod nga ti karit na kada tayo kaagbalin tayo napintas asagot iti tunggal maysa. Amuyo kung kuna tayo ka ti panagkita tayo nung data sublihanan tayo data New Year's resolution. Amuyo ti panagkita ay ti mangbalbaliw ti biyag tayo kakabsat. No bigbigan tayo laang ti kinapintas ti lubong, nagpintas ti lubong. Nagmayat ti pinarso ti Diyos alubong. No, bigbigam laang tinasaya at kini lakay mo, ala uray mamartekan, at dalat na nasaya at na. Ni baka mo uray burara, jak mo ano, dapat nasaya at na. Napintas ti lubong, depende laang di pa nagkita tayo. Depende laang di attitude tayo. Nagmayat in regalo na ni Apo Jesus, laklak amon tayo ti sakramento. Laklak amon tayo ti ayat. Panakaagas, panangipatag agapuking kuana, ngam no dadduma, depende di panagkita tayo, no ti panagkitkitam ti lubong ke madi ta asawam, madi ta katugangam, madi ta anak mo, madi ta kaarobam, madi ta trabahom, madi amin, aging gana nga tarupam ti madi. Automatic, ano madi panagkitkitam ti lubong, tarupam ti madi. Ngam no ti pa nagkitkitan ti lubong ka, wow, nagsaya at dagitoy, ni nagimbag da itoy, ni nagmayat ti pakumbaba na datoy, ni agsinaranay, ni naganos, mumayat ti lubong mo, ngam na agrereeng ka pala, dakis ti pa nagkitkitan ti lubong, automatic, dagarod na saya at nga lubong. Isugar nga kunana ka, depende di pa nagkita tayo, kada di classic nga istorya, kadaanan, doa nga ubing na pandaji ayan ti karayan, adada di rangtay, tinanawan dadagi di ikan. Kakuna di maysa, ala malungkot sila kunana, na naglidayda, tapaya agay ayam da duduwa dadagi di ikan. Kuna di maysa, hindi, masaya sila. Kasi magkasama sila. Kasi makanya tayo, depende di pa nang kita tayo tilubong. No di pa nagkit-kitam tilubong ka, madi. Nang rono no tilaberbero kom tilubong ka, kwarta. Ditam. Na mo ma-appreciate ti sagot ti tunggal maysa, the gift of the family. Ma-appreciate tayo ti kinasaya at ti tunggal maysa, iji pagtrabahuan, iji kaaruba tayo. Talaga, no mabigbig tayo daytoy, automatic na pintas ti panagkita tayo ti lubong, nagasat tayo, nasagutan tayo. Nung tayo kunakon, no negative, amin ti panagkitkitam ti lubong, adda sakit ko, Father, uray da kami, adda mo sakit mi. Adda problema, uray da kami, adda mo problema mi, nga mabalin mi lata ti agkatawa. Hanga dita problema ti mang pamisuot king ka. Hanga dita gaputan nagsakit kang, mataya ko na ba? Nga di ka pala pumusay. Nagsakit ka labasit ka, apa, wanang, nagitay apaw, tay kwartak, ingga irwaran, gunggunam, kabutang matay, tatabangkom. Iso nga, depende di perception, depende di attitude tayo. Depende di panakilangan tayo itilubong, no makita tayo tipintas tilubong, nasagutan tayo ni Apo Isusen, kangrunaan asagot, sikas sagot kamot, sagot kamo iti pamilyam, sagot kamo iti tunggal maysa. Isugar gano makita da ka kumaka, wow, dadto iti kapapatgan asagot ko. Apaya, adda nga rod pa nangisakit. Pumintas at ilubong. Ngam no tilakit kita ko problema, sakit, kurang, pakarikutan,
apal, gura. Talaga, ori ka man nga New Year's resolution, dahil awan pulos ti agbalay gi. Iso nga kakabsat, ti napagasatan ti lubong, nasagutan tayo, haanen abalitok insenso ken mira ni Apo Jesus. Napagasatan tayo mati kaadda ti tunggal maysa, ti kaadda ti may kamang ti pamilya. Napagasatan tayo ti pintas ti lubong ti panagkakadwa. Dagita sakit problema, nayon ti biag dayta. Haan nga isuda ti mangtengel king ka, di attitude mo tapno haang ka nga agragsak, tipden na ka nga agayat, tipden na ka nga agserbi, gapulaeng dagitoy haan. Napintas ti lubong, nasagutan tayo, imparangarang ti Diyos ti kinasiasino na kinamanagayat na kada tayo. No, dadumteng a problema, nayon na amin data, dumawat tayo ti bendisyon ken grasya na. No umay nga, ano da sakit, dumawat tayo ti panakaagas. No isagot na dita panakaagas, idaydayaw tayo ni Apo Diyos. No dahan nga panagkikinnaawatan, dumawat tayo ti puso, nga mangirugi ti kapya. No adda natangsit, bamlatan ta natangsit, gunggunana. Haang kang maapektaran, dahi nga rod ti kinasagot. Kano maaramid dahi ti kakabsat, narigat ngamin nga aramiden, titulbak na mula ang amin dayta, no mabigbig mo, ti kinasagot ti Diyos, babaen kin ni Apo Jesus. Da sakrament, dahi ti sakramento. Sagot ni Apo Diyos, bigbigam nanamom, ipauneg mo anasaya at sagot ti Diyos na pintas ti lubong. Iso nga no mabigbig tayo ti kadda ti Diyos, kinamanagayat ti Diyos, iso dahi ti makita tayo ti pintas ti lubong. Ala erugi tayo dahi ti 2023. Sapay kumaata, datay amin ka na pintas ti panagkita tayo ti lubong. Addaman panlubok nga umay, manang nga asilat ta ni Apo Diyos. Addaman problema nga umay, ay ayaten na tayo latta ni Apo Diyos. Addaman pagkapsutan, dungdungwan na tayo latta ni Apo Diyos. Kanya ti aramidan tayo. Kasi mo tati ay pakat tayo, kadagiti kakabsat tayo. We receive the best gift, we have to share the best gift. Anya di best gift nga maiburay tayo, di kinasaya at akatatao. Di napintas katatao nga panakilangan. Di napintas nga mari na dagiti tattao nga si kasagot na ka ni Apo Diyos. Be the best gift. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti may sa Diyos. Ama aman nakabalin amin, ana marsway ti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti may sa nga Apo ni Jesucristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao ti Ama, ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao ti Diyos, silaw a nagtao ti silaw, napaypay sa Diyos sa nagtao, tinapaypay sa Diyos, naiyanap saan na naparaswa, Diyos sa kasmet laing iti Ama. Ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog nga nagaput sa dilangit, ket Ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet na nailansa iti krus gapo kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuokit na itanem, nagungar ti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Ama. Umay tumanen na si dadayag, tapno komen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto at patingga. Mamatiak met Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaw ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuy iti Ama ken ti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met ti Iglesia may maysa, Santa, Katolika, Kinapostolika, ipaduyak-yak ko ti may sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnama iti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kumararag tayo iti nailangitan nga Ama, isuan ang iparangarang iti bugbugtong ken ay ayaten na nga anak. Ni Apo tayo ay Kristo kasilaw ti lubong, ket agdawat tayo ken kuana, kadagiti kasapulan tayo ti panagduras ti pamati tayo, iti tunggal panggep kuna tayo, Apo asilaw ti lubong, denggen na kami. Apo asilaw ti lubong, dinggen na kami.
para iti santa nga iglesia, tapno maiturong na iti amin anamnama dagiti tattao ken Kristo, ket agkaykaysa tayo iti sidong ken ayat ti Dios, babaen ti pannilaw na, kumararag tayo iti Apo. Apo asilaw ti lubong, dinggen na kami. Para kadagiti misyoneros ken amin ang mangiwaragawag iti naimbag a damag, tapno maawis da dagiti amin a tao nga agdayaw ken agrukbab iti Apo, kumararag tayo iti Apo. Para iti pagilyan tayo kas kakaisuna a Kristiyano a nasyon iti depaar ti daya, tapno matumpal na kuma iti misyon na ang mangiwaragawag iti silaw ti pamati ken Kristo Jesus, kumararag tayo iti Apo. Apo asilaw ti lubong, dinggen na kami. Para kadagiti agtutubo, tapno masursuro dati sumurot iti awag ti Dios ang mangibiyag kadagiti bilin na, ket isaknap damet ti naimbag a damag, uray pay iti agdama a kasasaad da, kumararag tayo iti Apo. Apo asilaw ti lubong, dinggen na kami. Para kada tayo nga adda ditoy ita, tapno mayadayo tayo dagiti puso tayo ti siknget ti kinaagom ken kinamanaging bubukod, ngem iturong tayo ket ti silaw ti panagayat iti Dios ken pada a tao, kumararag tayo ti Apo. Apo asilaw ti lubong, dinggen na kami. Agulimek tayo, intay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo asilaw ti lubong, denggen na kami. Amami anay langitan inted mo ni Apo Jesus asilaw ti lubong, ken manglawag ti panagbiag mi. Pagbalinan na kammet asilaw iti maysa ken maysa, dawatin mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Amino Apo nga insagot mo, nam ay kenrigat wen amin ko, umay ko idaton ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat ti bagi ken daram. Bunga ti bannog ken linget mi, idatun mit altar anapnuan sudi, amin aragsak ladingit mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga Apo mi. Iti daytoy ami sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat ti bagi ken daram. Amin nga dain ka pinarswa, babae
likas mo, Apo pagyamanan, miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, gaputaya, pinagdamida, naurnos da, nakapinpintas da. Tinapay ken arap, tiumay mi itaiawat, nagapo ti trigo ken ubas, abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan, miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, gaputayat pinagdamida, naurnos da, nakapimpintas da. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadagiti daton kadagita imam, Ket may paayo pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawatin mi Apo takitaem kad asi aayat dagitoy isagot mi yata sa anin abalitok insenso ken mira ti idaton mi no dikat ni Apo mi a Heso Kristo nga ipatuldoda isumet laengen ti roknoy mi a sakripisyo ket awatin mi ti panagkomunyon mi iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo Kasta kumamit, itag-ayo dagita puspuso yo. adadan sit gagaol ti Apo. Agyaman tayo, iti Apo, a Diyos tayo. May karikit rumbeng, Pudno unay, may karikat rumbeng annong mikat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin, katagnanayon a Diyos. Ta itangal daw imparangarang mo ti misteryo ti pannakaisalakan mi, iti sidong ni Kristo. Tapno malawagan dagiti nasyones, tati bugbugtong nga anak mo, idi imay akas tao amatay, ket nagtaeng iti bait mi, pinabaro na ti biag mi, babaen ti pannakirandod mi, iti dayag na asaan amatay. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin na parswa. Ilangit ken dagan agnuda, iti pakay daydayawa. Hosana, Hosana, Hosana iti kamatwan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kamatwan, Hosana iti kamatwan. Hosanna, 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 Hosana iti kamatwan.
Pod noon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto, kadag ito'y adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida, kada kami, abagi gandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy At tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparangarami, iti ipapatay mo, o ako aging gaiti, iti nga rod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami a makirano iti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pamkad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na Diosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi a pimmusayen as inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, tay paay mo metta kaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, kinainggasatan a Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy migan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa dinangin madaydayaw tinanan mo dumteng mati pagayan matungpal tinaken mo
basulmi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met na kabasul kada kami di nakamet baybayan nga umanugo iti suliso ket isalakan nakam iti dakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takuam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iti agnayon na di tuwa sarday. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no digat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan norod iti pagayatam ipaay mo kad as aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamit ken. Iti napakumbaba, iti napnan ayat apuso, ipaay tayo, ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayang kapya. Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga sikat, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga sikat, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Itdem kadakam ti kapyan. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanya, kunti may sala nga sao, mapaimbagton ti ka. Siya ti silaw ti lubong, umay kayo surotenda. Ket ikan kayo ti silaw,
silaw amang tetibiyang, siyak ti silaw ti lubong, umay kayo suruten da. Ketawan tunti nasip nget, dalan na pagnaan. Amin na marigrigat, sumurot kay kanya. Tain kay masarakan, tibang arken silaw tibiyang, siyak ti silaw ti lubong, umay kayo suruten da. Ketikan kayo ti silaw, silaw amang tetibiyang, siyak ti silaw ti lubong, umay kayo suruten da. Ketawan tunti nasip nget, dalan na pagnaan. Amin na maiyaw awan, siya ti pagkamangan. Tain kay masarakan, titalgit kin silaw tibiyag, siyak ti silaw ti lubong, umay kayo suruten da. Ketikan kayo ti silaw, silaw amang tetibiyag, siyak ti silaw ti lubong, umay kayo suruten da. Ketawan tunti nasip nget, dalan na pagnaan. Amin na lumlumdaan, siyak ti pagkamangan. Tain kay masarakan, liliwatiin kay panagbiag, siyak ti silaw ti lubong, umay kayo suruten da. Ketikan kayo ti silaw, silaw amang tetibiyag, siyak ti silaw ti lubong, umay kayo suruten da. Ketawan tunti nasip nget, dalan na pagnaan. Kumararag tayo.
Apo iturong nakam kadi iti amin at tiyempo ken disso, babaan tinailangitan apan nilaw mo. Ipaay mo kadi tabigbigan mi ti kinadda ni Kristo iti daytoy nga Eukaristya, ket mapasudi ti panangipateg ken panagayat mi ken kuana. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kadagitay saan tayo akaparokya nga imay naki misa kada tayo. Welcome lata Apo. Thank you for coming. Dapay all the way from Baguio. Umay da makimisa dito. Ayan tayo. May daydayaw ni Apo Diyos. Happy Three Kings. Aganad tayo ti panagaawid tayo Apo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg apamindisyon. Ti Diyos anang yaon kada kayo itisip nget. Ket inayaban na kayo, iti nakakaskas daaw alawag na, ibukbok na kuma asi aayat kada kayo ti bendisyon na, ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti pamati inanama ken ayat. Amen. Pagbalinen na kayo kumaasilaw kadagiti kakabsat yo, iyan tangay napudno kayo apasurot ni Kristo, nga itanga aldaw, agranyag tilawag na iti sipnget. Amen. Sapay kuma takalpasanday ti abiyag, makadanon kayto iti ari abinerbirok dagiti magos babaen tay bitwen, ket iti naindaklan aragsak ni Kristo nga Apo iso asilaw anagtaod iti silaw. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyaman tay ken agragsak tay ti amin na paraburna. Biag na ketinten na daraken amin na sapay kumata intay amin agkay kaysa ti sidong na. Amangibunan na